Hello everyone, tuni nikhon jong kichat tijat umtah le muthei lou lhagao kidang camera footage a kona ana kimudoh ho chu vetkhomna le seikhomna chu ana nei kit tau hite. Akhat channa hin Japan gam a thil ana soh ho hi agimnei thei dan ihesoh kei uvin. Hiche ma bangin chun a detail kihechen lou Japan gam a pasal mi khat hin Japan a akimang talou building lui le building se dehduh khat hi export ana bol in ahile, hilai a chun kichat tijat umtah thil lamdang tah khat hi ana tuh in ahi. Hilai a hin amapa in jong amasang lama hin mi avam khat dinga chatle hi amu in. Ama jong akichai in aumna kot pang lama chun akisel in, chomkhat jouvin aman jong anung ven in ahile, hiche mi kimu chu naicha in ahung potdoh in, ama lam hi ahin jon phei in. Ama jong kicha tah in ahinkho huhna dingin ana jam tan ahi. Nangin hilai a kimu lhagao gimnei tah hi ipi lhagao hi inte nati em, nalunggel comment lama hin sei. Ani channa in Reno Nevada River kiti mi kihoilha jina vadung khat hi ana um in. Hiche lai resort mun chu mi athi amang le akiholmo ana um jeh le ana gimnei jeh in, 1983 kum in hiche lai resort mun chu ana kikhah tan ahi. Tunung 2022 kum in hiche lai resort mun nei jong chu Dana le Lawrence ana hi han tai. Amani nupa jong tu khonung chan gei in hiche vadung koma a hotel hana a chun thil git le gol git ho hi ana ja ji han in ahi. Dana le Lawrence in jong hilai muna chu investigation bol dingin Ghost Hunter team, YouTuber Twins Paranormal team ho hi invite ana bol han in. Paranormal team hon aseina a chun hiche hotel ana nei masa chu Ray le Jenny ahi in. Ray hi hiche lai hotel a a room sunga poison akineh kha a ana thi ahi. Ajinu Jenny in khatvei vei kum le hin hiche hotel sunga chun angailut ajipa lhagao chu ana mu ji in ahi. Twins Paranormal team in jong Ray le Jenny ana um ji hana room a chun export abol uvin ahile hitabang thil hi ana lhung in ahi. Give us a sign. What the f-? Whoa, whoa, whoa. What was that? I didn't catch EMF? What? The EMF just went crazy. Yeah, I heard it. Ray, are you in here? You good? There's no one out there. Whoa! Whoa, the f- was that? Is there someone in there? What the f- was that? You're kidding. You're kidding. Hello? Hang on. That just scared the crap out of me. That was right behind me. Is there a way out right here? Amaho loicha jong downstairs chu dalha in achung lama upstairs lama chun atou kal kit uvin ahile, hilai a chun hitabang thil lamdang tah hi ana lhung kit in ahi. Did you just hear that? What? Did you just hear that? I hear whistling. Hey! You okay? What was that? You okay? I sure just had someone whisper right there next to me, dude. Yeah. Are you okay? Holy sh-. You okay? I'm fine. I'm fine. I'm fine. I'm fine. Where was it? Right here. I heard that. I'm telling you, someone. Yeah, yeah, whoa, whoa. Someone was talking, dude. I heard that. Do you not want us in here? You're good. Just breathe. What kind of whisper did you hear in I don't, like, I don't know exactly what it said. Maybe this caught it, but I'm even scared to be right here, man. No, I'm with you. I straight heard a lady though. Okay, look. When I'm leaning up here, okay, I had my ear right here. Right. Facing this way. Okay. And I heard it, like someone just say something to me. Again. Again! Hey! Again! Guys! Again, did you not just hear that? Yes, I did. Please tell me you heard that. I heard that one. What are you trying to say? Hilai a hin akihelou numei ogin khat in, "Okay," ati hi akijan ahi. Chule alah uva River kiti pa hin husa gin khat hi aja in ahi. Again. Again. Hey! Again! Guys! Athil umdan chu amaho jong ana lungdong lheh uvin, amahon jong mutheilou lhagao ho toh kihou theina spirit box chu mangcha in ana houpi uvin ahile, downstairs lama camera footage a konin chun hitobang thil lamdang tah hi ana kimudoh in ahi. Here we are. Where are we? Oh my God. That was right below. Oh my God. That was right below. Are you downstairs? I am. Yeah. I am. 100%. Do you want us to go back down there? Downstairs lama footage a konin akichih behseh lou khut avam khat hin kot ahin tham hi akimu thei in ahi. Amapa in jong noi lama hin husa gin khat hi aja thei in, ama in jong noi lama downstairs a chu um nahi ham atin ahile, "I am," tin ahung kidonbut in ahi. Hilai a kimu akichih behseh lou khut lamdang tah hi, hiche lai hotel sunga lang Ray lhagao chu acapture doh khah u ahi jing dem, nalunggel comment lama hin sei. Athum channa jong hin a detail akihechen pon ahin thil lamdang tah ana lhung ahin. Security guard khat hin nikhat anatohna ahin CCTV footage a konin hin thil lamdang tah khat hi ana mudoh in, ama in jong a phone chu ana ladoh in record ana boldoh in ahi. There's no fucking doors opening. You can't even see it. Now watch, look. And he wasn't even back there. Where was he at? He was at 531. Like, he was up, like, no doors are open. Like, you can't see Landrum. And then Jingkah khovah dikon pung 4 le pung 5 kikah vel ahin, hilai a hin lamdang tah in akihelou mi khat hi ana dingin, ahin hichu chamlou kah in ageina lam kihelouvin ana mang kit tan ahi. Ama le aloipa jong athilmu hon chu ana lungdong lheh jeng lhonin ahi. Ali channa hin Colombia a TikToker Diego Spikel kitipa hi a in uva hin kichat tijat le deium lou tah thilsoh lamdang tahtah ho hi ana lhung jin ahi. Sí, hágale, hágale. Uy, marica, venga. Pille, ñero, rápido. Uy, no. Marica, perro, lo grabé, ñero, lo grabé, venga. Diego in aseina chun a in uva thil lhung ho hi anaonu Maria chapang cha ahi lai thi ama hi hinte tin hin agingmo in ahi. Diego teni nupa in jong numei chapang anaote ho khat Amy kiti hi aumpi lhonin. Chapang Amy chunga chun hiche deium lou tah lhagao phalou hi ana huise lheh jengin ahi. Maria. Amy. Amy a imut nungin alupna chunga hin akihelou numei chapang khat hi ana dingin ana nuiyin. Diego in jong pon chu akailhan ahile ima mu thei ding hi aumpon ahi. Jan khat jong hi Diego in common room lama konin chapang nuigin khat hi ajan, ama in jong lungdong tah in agave in ahile, hitabang thil lamdang tah hi ana lhung kit in ahi. ¿Qué es esto prendido hasta ahora, marica? Amy. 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 Chapang Amy hi a imu dan in khun atouvin, ima khu ahepon. Anung lama TV kikoina box a kon in akihelou chapang khut ni ma hi ahung dohdoh in, Amy sam hi kichepna in ana nei in. Diego jong ache phei phat teh in hiche khut chu ana lhum lut in ana mang tan ahi. Diego in aseina chun chapang Amy vang hin thilsoh ho hi kho le khang ima ana hepon ahi. Nangin Diego insung le chapang nu Amy chunga thil lhung hi Diego anaonu Maria lhagao chu himong nante nati em, ole thil dang ipi ginmo thei ding nanei em? Anga channa hin Mentoro Hayo kitipa hin numei chapang van kanga kivan khat lhai amu thu hi ana seiyin. Hiche numei chapang lhai chu Flower Elementary School maiya CCTV footage a konin hin ana kimudoh thei in ahi. Hilaiya akihelou numei chapang khat lhai hi police mi khat jong hin ana mudoh khan. Police hon jong hiche vel lah chu hoi diuvin ana hol leuvin ahile ima mu thei ding hi ana umpoi. Chule hiche phat laiya hi chapang akiholmo missing case ima jong aumpon ahi. Achuti ahile hilaiya kimu van kanga kivan numei chapang akihelou khat hung lhai hi ipi thil chu ahitadem, ipi hinte nati em? Ole chamnu ahi jeng dem, nalunggel comment lama hin seiyin. Agup channa hin Facebook lama La China Nicole kiti teni nupa hin jan khat hotel a agin ahana hin, ihinkho a tu dinga thaset umtah le jan mang ding jenga jong dei umlou tah thil lamdang tah hi ana toh lhon in. Hiche nia athil toh lhon jouse chu CCTV footage a konin hin ana kimudoh thei in ahi. Pero, hermano, todo fue tan rápido. Mira, todo estaba tranquilo, ni medio apagan las luces, como que Juanca como que siente algo, no sé, por la espalda. Mira, no, esa me creo que. ¿Lo viste? ¿Viste? Mírame la piel. Mira, me despeluqué. Entonces sí, pues mira ahí. No, se fue otro leve. Mira, mira, la china se comienza a desesperar ahí. ¿Quién no se va a asustar con eso? Bro, es que eso no es de no creer, hermano, te lo juro, eso no es de no creer. Mira ahí, mira, o sea, lo que tienen es corto ahora mismo. Mira cómo le empujan. Mira, mira cómo le empujan a Juanca. Y ahí van con la china, mira, ahí ya van con la china, mira, mira. Eso es lo que la puso mal a ella. Eso es lo que ella la puso mal, hermano. Y esas cosas que se ven por ahí así. No sé, no sé, mira, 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 Y mira cómo comienzan a salir más cosas. Más cositas de esas. Más, más. Mira, ya, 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 ya. Todo ahí de una sola. Todo, todo de una sola. Fuerte, eso fue como todo el cuarto. No, es que no, de ahí no termina todo, loco. Es que es en toda la casa. O sea, él tiene que salir rápido de esa casa. Yo ya le dije. Es en toda la casa. Ahí, ahí sale el pájaro. Ya mira que le toca la barriga. Mira, ahí es que ya no puede si la bajó en peso, pues la bajó en peso. Mira, mira, oye, mira, son los cuadros. Mira. Prende, prendió el foco, se cayó eso. Mira, mira, me la vi loco, cómo me peluco. Mira, ahí ya cae, ahí, mira, ahí ya no puede más la china, mira. Mira. Del televisor. El televisor, hermano. No encontraba las llaves, Juanca, mira, ahí recién encuentro las llaves. O sea, es en toda la casa, hermano. Es toda la casa. Es toda la casa. Es toda la casa, hermano. Toda la casa. O sea, yo no, ni siquiera pretendo que Juanca se lleve esas cosas, loco, a la casa, no. No, Juanca no quiere regresar, Juanca no quiere regresar. Ay, mira, mira, mira. Uy, eso yo no lo había visto. Sigue todo, sigue todo. Sigue todo, yo tampoco, sigue todo. Hilaiya hin lamdang tah in apon hin imu theilou thil khat hin ahin kaidoh in, amani jong atija lheh lhonin. Aloipa jong hin agaven ahile mu theilou thil hin ahin sondoh in, aloinu jong hi ipi ham khat hin asuhkhah dan in hin aumin ahi. Amani jong hilaiya konin chun ajamdoh lhonin ahile room sung chu akihot liu jengin, thil le lo ho jong chu akisap thang jengin, ajona lama hin ivet na hile numeinu hin alal tan dan hin tin ajipa in apamin apodoh tho in ahi. Athil umdan hi ivet na hile hin konkhat in thil ho hi wire ho kijap thu a kihosah a kitho thu hinte ti loi jong aumin. Thothu hi dinga jong thil hijat tah kihotna khilhel leuva Bear Grylls khatcha jong ana doh pon ahi. Nangin la ipi thilsoh hinte natim, nangaidan comment lama hin sun in. Asagi channa hin Facebook lama Sarah Rose le aloi teni hin New York gama akimang talou building lui le building kisei gimnei tah khat hi explore agabol uvin. Hilai muna chun Sarah in jong thil lamdang tah khat hi ana record doh khan ahi. Oh, I'm freaking out. You guys, oh. Hilaiya amasanga hin li tobang abam khat ache phei hi akimu thei. Sarah in jong apehna hi ana mudoh lou vangin hin atahsa in hetna khat anei in atimul ana thouvin ahi. Aman jong a video anung vetna a thil kapdoh amudoh in chun atin aja lheh jengin ahi. Aget channa hin YouTuber Inquisitor TV team ho hin akimang talou le akisei gimnei bread factory lui tah khat hi explore ana bol uvin. Thu kihet dol in hiche lai factory a natong mi ho chu hiche lai building factory sunga chun amang ana um jin, avel in ana kinungmu kit ji tapoi akitin ahi. Ahin hiche thu chu ichan geiya dih mong hinam ti a proof vang aumpon ahi. Ahin hiche factory chu ana gimnei jeh le boina tampi ana lhun jeh a chu man kit talou dinga abandon ana kibol khum ahi. Inquisitor TV team in jong hilaiya explore abolna uvin chun hitobang thil hi ana toh uvin ahi. Ragazzi, che cazzo è quella roba? Non lo so, io vedo tipo... Che cazzo è quella? Cioè, sembra letteralmente al contrario. Oh, che cazzo? Le catene di nuovo. Ma è la stanza con la freccia. Raga, sì, cioè, praticamente. Amahon jong explore abol le nauvin chun room sung khat a hin cup tobang khat hi ana umin. Amahon jong ave uvin ahoulim le uvin, chun laimun chu dalha dingin akihei mang uvin, chedoh ding ago uvin. Cameraman pan jong a camera chu off nailouvin, tol lama chun akoi lhan ahile, a camera hi upside down a aumin. Chuin kidang tah in anjou langa cup chu achamin ana kouvin ahi. Amahon jong ana hedoh pouvin, a in lam u chu ana kijot tauve. Chule Inquisitor TV team in thil ana capture doh chu hichan in hin ana kichai pon. YouTube lama a video upload jou nung uvin amahon amudoh lou le ahetdoh lou thil lamdang tah khat hi a viewers ho hin ahin mudoh uvin ahi. Alto, alto. Avete sentito, ma di nuovo? Questo è vetro. Questo è vetro. Non abbiamo visto quella stanza. Alma, mi hai fatto prendere un colpo. Oddio. Giro di qua. Il K2 per adesso è tranquillo. Io vorrei entrare in quel buco, ragazzi. Oddio. Namu thei em, hilaiya amasang lang vah hin li tobang mi abam khat ache phei hi akimu thei in ahi. Chomkhat jouvin ana kimuna muna konin chun ahung potdoh kit in ana mang pai kit tan ahi. Inquisitor TV team in jong a viewers ho a kona athil capture khah u ahin mudoh u chu alung u ana dong thei lheh jeng uvin. Amaho hin apehna hi ima hetdoh le mudoh a hi ana neilou u ahi. Nangin hilai a kimu muthim banga thima vah le hi ipi hi inte nati em? Ole hiche lai factory sunga ana manga kinung mulou pa lhagao chu ahi jeng dem? Ako channa hin a detail akihechen pon ahin Japan gama loicha mi ni hin explore abolna hana hin kichat umtah thil lamdang tah hi ana tuh lhon in. Athil tuh lhon hi kei gel in kichat um ho lah dinga jong kichat um pen khat le thil lamdang tah lhung ho lah dingin jong lamdang loi pen khat ahitai. いや、知らん。そういうこと？ふざけてんの？ いや、俺、前来た時なかったんだ、本当に。 ふざけてんの？ いやいや、ちょっと、本当。 いや、意味がわかんないし。わざわざあんなもん用意して。 いや、でも、俺じゃない。 意味がわかんないし。 いや、本当、ごめんって。え？ え、何？ やばいやばいやばい。 Ahung phei hung han pen in hin anung lam han a hin kichat mel put umtah numei khat ding hi banga mirror a kon in hin akimu thei in ahi. Amani jong akihoulim le hen in cameraman pan jong mirror lam chu ave in ahile kichat umtah lhagao lamdang tah chun numeinu hi ana koi in. Amani in jong hichu amudoh han phat tah in kicha tah in hilai a kon in chun ana jamdoh han in ahi. Chule loite ho tunia dingin hichan in hin akichai tai. Nahon jong ngailutna neitah a like, subscribe, share nahin bolpeh ding uvin kahin teme. Video thah le ana kimu kit tau hite.